ini gue di Barito. Kayak mau balik deh gue. Sekalian isi bensin terus balik. Nah ini gue coba apa ya, sambil dengerin lagu sambil mopi juga. Tadi gue bareng anak-anak elit, tapi gue cari Starlink tadi. Terus sekarang gue kayak mau balik. Balik dulu. Ini kalau hari Minggu ramai banget sumpah. Nah gue ganti jalan kali. Gue gak akan lewat Puan lagi, gue lewat sini aja. Bagian. Jangan lupa bahagia ya. Aduh. Banyak juga yang nongkrong. Udah agak siang ya, jadi agak panas. Gue mungkin lewat Gancit. Gue cek ban dulu tadi padahal udah ban masih oke. Life. Baby, you can enjoy life. You're alright. Be mine, oh mine, oh mine. On mine, on mine. Forever.
Be mine, on mine, on mine, on mine, on mine, forever. Uh, sorry sorry, gue kasih kan dengerin lagu. Gue lupa gue lagi ngevlog. eh Apa ya? Ini sih eh apa ya? Apa dong? Gue sulit berkata-kata. Jadi kayaknya mood mood gue lagi nggak baik-baik aja. Gue mau isi bensin dulu deh. Ngomongin apa ya? Ngomongin apa dong? Ya dengerin knalpot sambil dengerin lagu asik juga sih.
helm, tapi ya tetap safety reading, safety ride. Inilah anak motor kerjanya kalau hari Minggu. Gas-gas, kalian manasin motor ninja gua, gas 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 gas. Jadi harus lewat kiri, jalanannya nggak enak banget. Feel my tension, my only tension. Gue balik. Tadi gue udah habis dari Barito. Oke, mungkin sini aja dulu. Jadi moodnya emang lagi nggak bagus ya. Gue jadi dengerin lagu aja. Gue isi power aja deh. Coba. Lu kan tinggal dikit lagi. Feel my attention, my attention. Rem. Ya, kita isi bensin dulu. Oke. V-Power ya 50 ya. Oke, kita selesaiin dulu di sini. Jangan lupa bahagia. Bye.